Thank you, Arjun. आपको पता है, Remitly से Doh nom nom, doh nom nom nei dei, nei doh thei u he, jo le report ka pe masanga. Vava vagui ichan iphah u hitam bro, ilolhing tapouve ti chu kan seidoh nom e. Ahin taona nahin het jeh uva, chuteng le nei support jeh uvin nachung cheh uva kipah thu kan sei e. Ave jouse. Tua hi inlang kakile intin, kakichol lai tah e, in kalhun pan ti di jing. Award ceremony chu kaman chai u ta. Chujeh a chu doh nom ipi dinga na chu ti thei ham, ipi dinga chu ti thei ham ahilou le ti doh nom nanei u le kan seipeh thei e. The Covid LP result kichai mong mong tam sir pa. Henge kichai mong mong ahitai. Chuteng le ilah lou mong mong u jong ahitai. Kinem chu kinem tho hija. Chuteng le kaloi hon. Hangsing jing, kipa um vale. Henge. Ha pana kipang nalai di chu era. Mike Haokip, kipa um vale, Mike. Chuti banga nagel thei u chu. Ilolhin lou vang ven, alolhin bang kakigel tho tho e, kei vang bana ilolhin tei diuvin kinepna lentah kanei e. Kipa um vale, Thangkhanlen. Chuteng le jo le, tu chana hi message kamu nalai. Abang khat in atahsan lou. Abang khat in ipi ham ti ho, asei ho jong um nalai. Ahivanga, alolhing lou chu kiphat. Gogo lunglha hi o bro, lunglha lou e. Khat, kalunglha lou be, chu chu kan seidoh nom e. Ka learn doh jong tam tho ana. Nancy Haokip lungneo lou ding, henge lungneo lou ding. Vote pe ding eiho mi tam lou jeh u ahi bou ve tia kagel jeng e, kei mit a vang nang sem nal kasa pen e, kipa um vale jing. The Covid LP second ti um lou. Second be ei diham kitia second ti um lou. Next time bol jel kit dei jeng e, top 10 be kimu jou lou ham. Top 18 ti di ta chu um. Ahivanga kimu lou dan e te. Siam Hanghal kipak lua, lungdam lua, Sian. Lungneo hi o Lun, Kimboi, Ningdeikim lungneo lou e. AD Mangboi, Rayban Kailai, lunghel um e bro. Henge, CBSE first batch ho. Report hin kalai ana e, New Heikip idap, Raphael pa. Khoh poi e, henge. Ichan hama vang chu, ahahsatna chu imadang hilou. Mi jousen la dinga itahsan. Winner ki announce ana chu kaloi hon kei dinga koi e. Kakoma kaloi ho chun, nang nahi di e, nang nahi di e, anti uvin tin ahile ansei u le. Aginchat lou pen pen u nahi kit khu. Khatpa chun a fair poi ti jong asei a, ahivang chu ka complain nom poi. A result chu asuh suh chu suh ahi phat in. Pathen in apha nai poi ati jeh a jong hi mei intin. Jangminlen Doungel, henge USA galhun u jong kipa um khop mei, henge hina chu. Ahivang kitetna ijao teng le akhatna pa hi Keima lungput a hi khatna hi tup teitei mi ho khu kahi thim in tin le. Ti thu hi ja henge US che jong chu kipa um hita chu. Dama kiche thei a competition khat ve kijao jong. Kipa um vale va, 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 va. Henge Pathen a jong hatao a jong itao, nampin jong ei, pastor itao pe mong mong jong hi mi tam hita chu. Ahile asan lou ahile Pathen in apha poi tia gel tina hi jeng in tin apha nai poi. Ahun ahi nai poi ati jeh a, ahi tia ilah diu ahi mai e. Bem suan tak vote pehna di share nahin bol lou dan ham. Vote hi gala hon kipe thei poi. Lenthang nopna sa e. Lunggel kibang lou na. Hangsing Jing, thank you so much for that 99 stars. Hangsing Jing, kipa um vale stars nan thot. I ham ati le, date 7 jou teng le good news jong um thei nalai na. Thil dang khat plan dang jong um in tin. I competition sanga jong i lolhin chehna diu khat jong um mai thei he, ka sei thei nai poi. Chuteng le report hin bol inge, tuni award ceremony a ka um chan u. Award ceremony a hi hall thum um in tin. Khat chu ahile theater, chupen a chu VIP ho bou um, chua chu artist ho jouse jong um lou, artist lah a jong lhendoh dehset ho keiho loi chu ka um u. Chuteng le VIP ho toh, chuteng le sponsor bol ho, judge ho, organizer ho toh ka um u hall khat a. Chuteng le khat a chu ahile musician ho um kit hall khat a, chua jong chu tou thei i nop le TV a vet di. Phat en i Neitin Lambo henge hinte kipa um e, khatvei suhkhel chu um di mong a chulam. Henge suhkhel a jong ka gel di hi e, Pathen in eipeh lou lai joh a ka gel. Na item present pen mi a lei ut um lou di hia, thei nai lou, um mai thei. Chuteng le i hall khat pen a chu ahile TV a vet u, musician ho jong um, band ho jong um a, chuteng le performance jong um a, chuteng le khat lang chu ahile open public a dinga, TV a na vet u apolang hon. Artist dang jouse, artist invitation mu lou jouse chu na polang a na vet u. Tua eiho ga het thei dinga Ballon d'Or ho akihom doh teng le award aman tabang bang u. Chuteng le VIP ho bou lut thei. VIP a i invite jong kipa um e ti di hi jeng in. Chuteng le i apolang a jong chu mi tampi na vet a, a room neo a jong chu full, chuteng le keiho theater a jong chu mi tampi um kit. Chuteng le ka Facebook post a chu na ve leu chun winner ho chu kan atahdoh, amahon jong atahdoh u ta chu. Winner vang chu i sei ma bang uva chu program kichai a jong loi hon na location jeh ahi e, na umna mipi tamna hi poi. Ahin ti soh kei uvin. Ahivanga chu ka gel dan a chu mi jousen khatna na lah lou jong le consolation hilou, category winner beh chu na hi teitei e, ti chu ahin mi eiseipeh chu. Ahivanga chu ipi ba kisei di, Pathen in apha nai poi, alhing nai poi ti jeh a chu i kimu lou ahin. Lungneo na di chu ahi deh poi, koima na lungneo hih uvin. Kum kit le adan jong kihe ta, i che dan ima jouse jong kihe ta. Abang khat in vang chu a fair poi ahin tipeh e. Abang khat in chu ka shock vale khat chan peh lou chu. Chuteng le an ti, chuteng le khat ho jong chun an ti sau sau tho chu, ahivang a kei chun ka sei chu. Ka complain nom poi ima, asuh suh chu suh hen. Eia ding ahi phat teng le, koi pa, nang jou hi, nang jou deh pouvin te ti chu hija. Doh nom na neu le hin dong sau sau vo. Report pe di jan. Henge Chingpu Haokip ahi e. Chuteng le ka WhatsApp status a jong tuni chana comment ho i ka koi nalai. Ajo mama a jong chu comment. Chi hi, by far this is my favorite piece this year ati. Comment che teng le khat in jong, che hi ka favorite piece ahi e, tia chu an sei sei nalai u he. Competition akichai vang a he. Pathen in eiho ding a hoi pen le pha pen eigon peh nalai ve bro, lungkhe lou ding henge. Hoiya lungkhe lou e. Lungneo dinga nei na ginchat ji lou diu chu chu kadei e. Winner prize ijat ham 88 lakhs, crore khat lhing deh chet, ningkum a chu crore khat val hija. A prize hi tukum hi akhen a suhlhom jep u dan he. Winner teni a chu kavet le akilop mo dan chu ga la thei dinga. Chuche a chu asei u. Winner khat pen bora dip abang e nati pen u. A comment a kavet dan a chu, chu khu bora dip hilou intin glass a kisem ahi e, glass. Glass a kisem hintin. Henge mipin jong adei thou na chu ahivanga asei u le. Nanga um le nanga vote mu tam pen din ahi e ti chu eiseipeh thouthou ve ama chu winner ahi vanga. Chuteng le khat pen chu ahile vang chu tua kikhai ipi ham jeans ho kikhai vang chu ahile vang chu. Chu vang chu thil khat vang chu secretly a um e ti chu kei gel dan ahi e. Oimo langa kasei hilou. Chu vang chu ken jong vang chu kagel thei beh lou chu khat winner pen apeh vang chu. Khat teni jong pum nem a kinem lhon lou pi. Chuteng le program a jong um jong um ji lhon lou. Khatvei cha hung lou, khatvei seh seh hung lhon kit nalai. Ahi chu amaho chu ahile agam nei mi ho hintin chuteng le iti sei dam masanga jong amaho hi ana kithopi jing khat u chu hichu a organizer hon. Pitch night kiti, pitch night a hi $10,000 ana peh sau hita chu amate, ama winner khat pen chu. Jeans ho kikhai, von ho kikhai tabang bang pen chu. Chuchu Thangkhanlen a kan reply na tabang ahi e. Puimunlua kon ngaisang veve o, Uminlun. Lungdam lua Pui, kipak lua o. Bangma hi kei leng le. Nengaithem akisai o tu. Apha cheh jo Pathen na agon jo ahi e. Seithei lou na ka lunggel a um vang chu um chu. Tia hi organizer ho jong ka oimo a, judge ho jong ka oimo di chu ka nom poi vang lunggel a ka gel vang chu um. Chu Letkhosei Guite, everything happens for a reason. Thank you, ahi e, thank you so much. Mihem lunggel chu pachanna kidei hin ahinla i lolhin lou jong le khoh poi Pathen. Henge Harry, chi chu hita chu. Pathen in apha jo agon. Ka jachatna pen khat hin sei leng. Winner ki announce dinga chu ka loi hon kei hi. Ji, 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 ei tiu hita chu, ei kou. Ei kou le ka min hita lou chu, ka ulsa hi hung potdoh chu mem, ka ulsa longdoh jeng. Ka ti chu, min ei tahsan na pa toh, ei tahsan bang uva result ahung um lou pa chu, neo khat kiphat lam a um jep e ti thu hija. Ka lim sem chu min pum dei a dei lou hile vang chu thu chom. Tua loi hon jong na lah di he. Ati ti jeng ahi vanga chu kit la lou pen chu na. Winner a ki announce a jong chu loi ho chun ji, ji, an tin tin ka koma pa jong chun an ti, ka koma nu jong chun an ti ahi vanga ka min ana hita lou. Chi phat a vang chu ka ulsa hi, chi lai lah hi ka ulsa pot jing. Nom mo ka sa thim. Vote bou a winner ki decide ham, judge a jong ki decide, ahi vanga vote pa hi fair jo a ka mun tin. Jury chu ahile amahon adeisah u jong hung hita chu amaho sem sem jong hung hita mei thei na, kisei thei lou. Jury vang chu ka tahsan beh poi. Consolation um lou hi jeng, only the winners. Athem chiru chiru. Tia chu lah di ta chu. Henge, nidang jong le na, chance hung um intin. Iti dan a i lolhin u tam lung kineppi te na. Kihe ta lou hi. Hapanga kipang tho hija kilolhing ta lou. Hichan i galhun u jong lhingsel hi Pathen thilpha jo agon ahi, kipa um vale. Chuteng le Facebook a hi comment ho, chuteng le i feedback ei kipe, email a ei kithot, notes ana kidalha ho jouse Facebook a kan tahdoh di he. Ipi dinga, chichan a mipin ei deisah jou a jong kilolhing lou ahi dem. Notes a jong winner nahi e tia na kidalha, chuteng le jani mama a jong closing, voting a ki close ni a jong chu numei khat in na lah lou le vang chu fair mong mong ponte, tia chu an seipeh ahin, ahivang kila lou. A fair ham, a fair lou ham chu Pathen in hetan tin. Henge Chris Madridista. Hina chu. Move on sa kihi me, move on louna di um deh poi. Participate na gabol mei mei jong kithangat pi nom in bro, hoi pha jo. Pathen in hin gong nante, be strong tah chapa. Chuteng le, i adang ho vang chu update hin bol da tang katin, program chu kahao nalai in, jing jong le appointment kanei a, Tuesday jong le appointment. Grand Rapids a ipi ham khat toh. Tua at pen chu auction bol ngap o, i bol ngap diu ham khe ta hi. Always your friend, VJ Ningno Baite, kipa um vale. Failure lamsi lhung dim, failure is a stepping stone to success, lungneo lou ding, competition na gajao mei mei jong kan kipapi ve, kithangat pi um e. Kipa um vale, nang phat lhing lou lai hinte Lulun, lunglha louvin. Pang jingin taona toh tho. Nu kipa um vale. Guwahati kahung teng le kahung lhun di he. Kimhat Chingsimte Maram. Thank you so much for the stars, Kimhat. Boy Siloi, kan kithangat pi mama e brother, tuni losapna chu mabana. Henge, competition hi sei banga location a kichu lang jong ana kihelou na. Chujeh a chu location jeh a jong voting kipat ni a kona ka kinem poi kati sa hi. Ka kinem be ta poi kati na chu a location pa chu, a venue pen chu mipi tamna na hi talou. Tuni a winner atam jo hi location lah lah a hoi pen a um ho ahi e. Public voting winner jouse khu i Ford Museum kiti President lui pa, US President lui pa, US President Ford hi Grand Rapids a kona na hin ama museum a ho chu i ahiu ve. Public voting a la jouse chu ajeh chu ama. Chuteng le tuni announce dan uva chu, tuni a phondoh dan uva chu Ford Museum a hi nikhat le mi 10,000 visitor anei u he. Nikhat le one day visitor khu 10,000 tuni jong a phondoh. Chuchu ahile eiho kei umna visitor khu 300 jong lhing ji lou chu kah lah lah le 300 400 ti ho bep. Leila FT sia. Next year a dinga kigong ahitai e. Chuteng le eikouna u chu next year le nahung kit teitei ding ahi ti chu ahin seisoh keu chu organizer hon jong, anei pan jong. Ahivanga ga kihoupi sao sao le na fair poi po ga kiti doh khante kitia i henge kahung ding ahi, nahung teitei ding ahi, na art chu adei thei nauve ti chu asei thou na u chu. Lhing mi sao hang mi henge lungneo hi o lun Pathen in aphajo na gonpeh ding henge lungneo lou e. Henge nu, i henge tua hi flight ticket jong ka book lou lai, appointment ka hao val nalai intin Indiana jong ka che ding, i Michigan a jong appointment date 7 le ka nei kit. Jeronimo Haokip, 30 lakhs ham khat din auction bol taute. Chutabang chu um thei mai thei na khonung le. Lungneo lou ding hi Pathen nanga dinga pha. Henge kipa um vale. From Delhi a kona kipa um vale Eli Khongsai. Pathen in i lungsetna khat na channa ahi mai e. Still we stand for you. Kipa um vale. Mipite jouse le naloi nagol ho jouse lungsunga winner nachan tah jeh in Pathen thangvah um e. Eiho Pathen koma kitao jing hijeh in aban kit teng le nangma Pathen loupina tamtah imudoh uve. Pathen in napan nalam hil jing hen. Kipa um vale Chingpu Haokip. Bro, Kukite la masapen nahi e, kithangatpi na um mong, kipa um vale go. They may be the winners, but they now know your potential. Exactly, chuchu chu. Kaloi, tuni a category winner jousen ei huphul pen chu kei kahi chu, kei ka koma um jouse chun. Category winner nun jong, nang nalah ding ahi ti, program kipat masanga, nalah teitei e, khat beh chu anti. Chuteng le akom lang khat a winner pa jong hung kha ji lou, a last day bou hung. Ama jong chu winner ga hi kit. Chuche a chu kihe thei talou na amaho i politics jao ham jong kihe thei talou. Ahi chu eiho chun mi jong ngoh dau tin Pathen in pha sa nai poi tia chu kilah diu hi mai e. Niam Singsit kipa um val val e. Henge a kit teng le location hi amun ka kilhen di ta chu. Ken tu chung kana kilhen lou, organizer hon chilai a na jao di ti leu kana jao. Thangkhanlen Lotjem, location hi reserve ti hi kibol thei lou in tin, location nei hon mi selection abol kit. Ipi ti sei dam, ki compete kit ti di ta chu. Lungneo keu heu, next time can try. Lungneo lou e Moi. A fair na di le ka hung kit di he na ti di chu la. Koima vang ka oimo nom poi, ka oimo na thu mong mong chu, eiho la ka sei thu ija amaho kam chenga ja thei dinga chu ka sei nom poi. Ajeh chu amahon jong, thim asa u atama tama confuse u jong hi mai thei na. Alolhin dan in ka gel tho tho e ken vang. Kipa um val val e Chongdims. Good news khat hung um thei nalai di he next week lang le kan sei doh di. Chuchu alhun teng le bou. Ipi ti ham, ipi jeh ham ka sei lou di. Good news, US a dinga. Thim lam Ngaichong nikhat le na hung lolhin tei ding ahi lungneo hi o. Henge kipa um val e thim lam. I lolhin diu ahi e. Chechan na pha jong kipa pi na um mong mong te a chon gui te kipa um val e. I kamin Lalhlungdim caption a chu ka jih e, i lhun na chan u chu. I lolhin lou dan e te. Next project a dingin kigong pan kit tau te. Ka kigot na sot, ka kigot chai sai tai. And thank you so much for the stars, Minlian, Jang Minlian Doungel, kipa um val e star nei thodin. Sopi losapna kona lolhin nei Pathen a kon boi ti sumil loin. Henge, kum kit a ding jong hi kigong hita chu. Drex Thang Vaiphei, henge kipa, one day, thank you so much. Lamsi Haokip hichan ei hin puilung Pathen thangvah u te, vai gei ngei lou Pathen hi, Pathen in aphat ahen na, henge kipa um val e, Lamsi ahi e. Chuteng le, na chi kit ding le, tua display mama hi ding, or achom jep hi ding, display ding tem. Achom hi ding. Ka chi kit le achom khat. Achom khat hung hi ding ahi tai e. Alim jong ka khel ding. Ti chu hung hi ding ahi tai e. Good news na ti chu sei jeng tang o, bro Lun, curious um val, kiha nga val khu. Paulo Kipgen. I neo khat hin sei nge, good news ka ti pen chu ahile, ka lim sem hi, ka lim pen hi. Zoo nei hon. Sahon i tiu ham. Eiho langa Imphal Zoo jong i nei uva, chuti tabang zoo nei ho khun. Keihon, thim kan sa behseh uvin. Tuesday teng le kihou khom u te, ipi bol thei diu ham, ipi lo thei diu ham, an tiu he. Akichoh kigot u jong hi mai thei, ahilou le. Ipi a lo kigot ham kichu kisei thei lou. Nemneihoi Kipgen, aban le i lolhin diu te, kipa um val e. Mi het a na hung um jong kan kipa lheh jeh, ama vang lunglha loin. Kuki chapha lhadai lou jeh no, ka min Lalhlungdim, kipa um val e Minlal. Hichan na pha jong chu ka hin kithangat pi e Haoneo Sitlhou, kipa um val e. Chia na lolhin lou le ken sem hu ta ve tang. I sem khom u le kichai. Margaret Jobo, kei in vang lolhin sa kan koi na hi e next year a di. Tua pan taona kan, taona pang u te, kipa um val e, Drex Thanghao ka Vaiphei, kipa um e for the 10 stars. Chuteng le, adang hi ipi ipi sei diu ham. Ken vang losap nan ka gel poi e, hichan chan. Pathen in ipui a mi tamtah dream a ihin jou le ipi ti losap na ilah diu ham, lolhin na hi thotho e Jaminun. Henge amang ahi tho e, visa la kimu ta a. Chuteng le USA hi connection pum hao a ka hao doh, ka che kit le ka lhun na di jong boi ta lou. Ka loi kepa airport a ipick di jong dimset hita. Chicago ka che jong le boi ta lou, New York ka che jong le boi ta lou ding. Washington DC ka che jong le boi ta lou. Di khop a khu mi ka nei ei tai. Ti chu kan seidoh nom e. Chijeh a chu competition pen akilolhin lou vanga chu akilolhing mama e ti chu kan seidoh nom e. Mailam chan hoi jo chihna hi e bro, Dalpau Thomte. Hilua i hima hi. Lunpi hat lai khok le khok poi. Eimi jia lam chan chan la va tung mong mong chu le ka ngaito le ka nuhgui a bok e, kipa um talua hi. Kipa um e, eimai. Haksa sa sa jia chan i va tung hi le, eima mai. Ajo artist te hi kum 10 val pang vang le um. Kum 10, kum 12 ti ho pang le um ei tai hi le le prize le la lou. Is The Fox kipa um vale, lungneo ngai poi henge, lungneo lou e. UT Vaiphei kipa um talua e, experience. I kipa um talua e, JK Khongsai lolhin o. Kipa um vale, UNB Haokip lolhin a dia lo sak masat ngai, things happen for a good bro. Kipa um vale, henge. Chanu Nancy lunglen tah in hung pang jing in jing in nalai o, aphat ling nai lou jo hi sopi Kuki chate dia lolhing in kahin gel jing uve. Kipa um vale. Kuki Lhanghal chanu Nancy, Nancy. Lamboi pa to thang ma cha, hung chal jing o bro. Kipa um vale. Lamboi. Ja Son Jathang Elmun, Pathen phat chu alhing nai lou in ka gel e, always big fan. Thank you so much. Son Jathang Elmun, kipa um vale. I Pathen in ei prepare nalai uvin ka la e, i lolhin thotho dia Pathen in ei jumso tau le. Jumso na a jong kila deh lou, artist 1000 lang hi jana. Artist 1000 lang la a chu, mi ala lou chu 1000 lhing deh chet he kati, ala hi 20 jong lhing lou he kati prize la hi na chu, a chu chilang lom lom chu gel ai hi behseh lou chu. I lolhin thotho diu ahi, henge nikho khat le ngah hat in lungning tah in hichana mi hetthei a nahung um kan kipapi mo, Lalam kipa um vale. Kim Hangsing kipa um vale, Minhao vote pe ding i lhom jeh u hilou ding ham na. I chivang chu eiho jong ngai behseh lou chu fair nau chu. Sapte hi, sapte tileng mi kang ho hi. Amaho hi adei u le apeh jeng tho nau chu. Tia hi phung le chang nam le hao le vai a, ami avet behseh lou piu vote pe ho chu. Ahivanga chu organizer ho joh hin adeisah u aum kha le vang chu, chivang chu thu chom hung hin tin. Boichon Chongloi phat khat lei lolhin ni thotho dia kipa um vale henge. Helun Haokip, thank you so much for the 10 stars. Kipa um vale Helun. Hichan chan na phah jou jong kithangatpi khopset na hitai Lun, akit teng lei lolhin diu hi kipa um vale. Lungneo lou ding Michael Mang apat nilai e. Kipan pan pan US khatvei kichon lut pan. US a hi na chen den ham anti ti jeng u. Ka hung tho hi e kati le. I, ka first time hi e kati le kidang asa asa thei nalai hi. Hichan na pui lhung jeh a jong Pathen thangvah ding hi, na boi Pathen in aphat ahe nai e, Pi Chong Singsit kipa um vale. Ima jouse na lampi ding na kisem masat ahi e, next a vang na lolhin teitei ding e, chuti mei thei na. Tua hi itobanga competition chelha ji ham, itobang bang ham ti chu ima jouse kihe chen ahi tah jeh a chu ima boina um behseh lou. Ahivanga nei kineppi banga umlou vang chu themcha khat vang chu na. Nang a kiphat lam a um jep e ti thu he. Nanghon taona nei het u, nei taopeh u ka lolhin na dinga sum le pai a i kithopi jong um ahivanga kilolhing le kilom, kinom mama he jing. Maicham kisem khom hen lang kipana maicham ho thupi tah a kisem le kinom na. Lalneo, Lalkhoneo tah chapa lunglhah lou ding he Lun, henge kipa um vale. Lungneo lou e, insung kineppi na e khatvei na losapna chu, nikhat le na lolhin na ding kinem e na. Kipa um vale, Vahneihoi. Chuteng le, doh nom na neu jong le, doh thei hi e. Tu chana message ka mu mu jeng e. Ka loi hoi nei text text jeng o. I nikhat le Facebook a i comment jouse kan tahdoh ding kati hi ja, aphamo dem vang chu kei poi, aphatmo dinga kan gel kha ahile vang chu kan tahdoh lou ding ajeh chu mipin ei deisah ho, mipin an comment ho, mipin note adalhah ho hi khatvei ka tahdoh nom mong mong e, akilolhin lou vanga mipin ichan a eideisah ham ti ho. Josiem Hatlang, lungkia louvin Toupan ong umpi hen o Minlun, lungdam lua, Josiem, kipa lungdam lua. Veineikim Thomson, kipa um vale Kim. Nang mama, thank you so much for the 100 stars. Bro, next part le organizer ho lim draw o chuti le abaisa hi e. Chu ho chu kisei thei lou na, draw di vang chu ka gel a um. Uchong, kipa um vale, Tulsa langa i lop kit diu ham kiti. Tua hi ka plan dan hi Tulsa hi kan phah lou mei thei hitai e, direct a hi chilai Michigan a kona hi New York ka che a, New York a kona ho direct flight a Delhi jot di tam kati thim ahi e, Tulsa langa hon jong nom mo na sa pou te. Tulsa lang vang chu kan phah dinga vang chu ka gel be be talou. Chuti le hung ding, voh jong i tha diu kiti nalai a. Tot la ka tot nai boi chu chu i lolhin kha u le. Tulsa lang jong kiung phakit le kati ja. Kipa um e Uchong. Lhingboi Kim Haokip, losapna chu abana lolhin Pathen se. Dopsanga hi e, lungneo hi o, kipa um vale Boi Kim. Veineikim Thomson, thank you so much again for the 50 stars. Margaret Zo, thank you so much for the stars. May God bless you. Margaret Zo, thank you for another 10 stars. And Nu, 10 stars, kipa um vale, Hemi, Hemi, Nu, kipa um vale. November lha sunga khu in lang hung kile di kati hi jana, chuteng le kisuhto diu chu. Margaret Zo, thank you so much for the 10 stars. Mu nom a um e, hin tahdoh teitei o Joel Jem. Ipi pen chat hita tahdoh di chu kahet lou. Tua chu jan pung ijat ham USA, pung 1, jan pung 1 ahi e Minhao. Margaret Zo, thank you so much again for the 10 star. Thank you. Kipa um vale, chuteng le taona hin he jing ho. Jing le eiho la, eiho unau ti di ta chu Chin ho. Chin ho la a house i Cybertruck nei pa khu he kha na um diu ve o. Cybertruck nei. Ei thinglhang mi kiti mong mong. I koi hi ta ta, ama hi Cybertruck nei masa pen a ahet khat u ata. Ahi chat dem khe ta lou ama khun kimuto te ka hung di he tia, ama khu ta jong ka kimu diu project len tah tah ka kihoulim lhon di dan he. Chi jou teng le Grand Rapids City a zoo, John Ball Zoo kiti. Ama ho hin, anei ho jouse hin kan kimupi nom uve, na lim sem ho ka mu le them kan sa val uvin. Masanga ipi bol thei diu ham ti ho chu kihou te ti jeh uva chu Tuesday le appointment chu 12 noon le kimu te. Tia chu an sei u hi ja, sei bang uva jong um tho nauvin tin. Ama ho toh ka kimu le masang di chu hung kihong mama mei thei na. John Khup Zangam Haokip, every, kipa um vale, kipa um vale John. Hichan na lhun kan kipapi a lun upa kipa um vale nanga ding sesin tupan star na kicho inge. Margaret kipa um vale. Khovei a dia kimago di tai lun machal jing o. Henge nu. I kitho khom di tai e. Hin comment kit in lang ipi ti ngaidan na nei em. I Chongpi koma jong. China di lang um sa hita chula po to na kana sei in tin ka lim jong ka sem pai pai di. Hung kile va ing ka tin lim hi ka sem pai pai di ka kipat pai pai di Christmas masanga ti chu ka plan ahi e. Letngam Singsuan hung lolhing tete o ka hin taopi jing e kipa um vale. Nau Them Suantak Vaiphei Malaysia hung pha o khatvei as kan pha nom dan. I Malaysia chu kihung thei le na. I program hin veng ka tin program um lou a mo va va di chung hahsa di ham. Ka het lou chi a chu i art competition ho, art exhibition ho hin veng ka tin khatvei ka hung kigo di hem Malaysia chu. Margaret Zo, thank you so much for the 50 stars again. Kipa um vale Margaret. Chuteng le kum kit le ipi, kum kit a ka lunggel dan a hi ei thinglhang mi ho umchan, i chonchan u sem ding ham kati hi jan a. Suggest nan pe thei u he. Nei suggest ho chu i sem teitei ding tina hi chu hilou a hoi penpen. J Gangte. Kipa um talui World Cup sang la lunglut jok chu Jack. Kipa um talui ha pang kei le pang di kei. He nu i kipa um appointment tampi mun lang lolhing o. Tua hi appointment hi Indiana a ke appointment pen ama hi a Cybertruck toh. Tua a Cybertruck khu mana man tam ahin tua Tesla Cybertruck kiti. I, chi pen khu toh ka hung suh ding ahi ati hi ja. Ama chu toh kimu thei u le Burma gam a doctor min phau penpen Sasa ati pa khu toh hung kigo dam he. Kei toh ka kisuhto diu. Eiho la a doctor, doctor ham chet chu kei poi ipi ham ka bol bol Sasa tiu. Chi pa khu toh hung diu hi ja ka kimuto diu ati hi ja jing le. I kihou mat tate ati a jo a chu mangpha i thot a. Chuteng le ju ho toh jong ka kihou nalai ding. Chuteng le Zil Fitness gym nei. Gym nei nun jong email ei thot a. As kidang ka sa vale khat cha na lah lou chu an tia email an thot in tin tua hi ama hi toh jong ka kihou kit diu. Ka lim hi ipi tabang a thil bol thei ding ham tia chu ka kihou kit nalai diu he. Hoinu Haokip eiho a dinga thupi khop set e nao kipa um vale. Lalboi Haokip kipa um vale. Malaysia na hung le in het sa o bro. Margaret Jo henge live kan update jing de ka page a. John Khup Jangam Haokip. Thank you so much for the 99 stars. John kipa um vale 99 stars. Bethia Haokip. Thank you. Bathia Haokip. Thank you so much for that 99 stars. Kipa um vale. Stars nei thot teng le sum hi cheng khat cheng ni kana mu ji he. Chi a chu ka khol khol le. I 100 bang hling kigo ta na. 50, 50 ho ka mu. Kipa um vale. Chingnuam Jo kipa um vale. Henge kipa um vale. Thangminlien Joseph Kuki kipa um vale Minlien. Biakhang Jo mi tunga kamsiam det di cha haksa lou dei ve mo, polite taka mi houpi pi ngai di haksa nasak di dan kon thuak pi lua. Ei lam te kikamsiam lou lua mo lung ka. Huchi tho ma e. Mite polite thei lua. Min mi sao hang mi. Hello, hello. Chuteng le in lang ka hung teng le lim kisem pai in tin. I abang khat in nei pu nat pi u jong um in tin, chi ho koma chu ka sei nom chu i ima lungneo na dinga um poi, ana olmo hi uvin. I masanga hi kigonna thupi jojo kinei nalai hi, tua hi US gama mi chondan kiheta, ipi ti lungput anei u ham kiheta, ipi adei u ham kiheta, achon ga gel leu chun thinglhang ko chong ka khova khu in 14 ho bep ahin. Gal ahung um jou a kona chu in hi 120 ho. IDPs ho chu ahung chen lut uva ahile mi tam ahitan. Chi masanga chu in 14 ho bou kho neocha khat. Chi a kona US ki apply a ima helou ei guide di jong umlou, art langa doh di khatcha umlou, ka changa blind ta a ka chi hin. Tua vang chu ka mit jong avah tan, masanga kiplan di dan chu ima jouse hung um thei ding ahitai e. Min mi sao hang mi ale tua chu iti le na hung kile di tam. Flight ticket live ka bol chai teng le ka kivet kigo ta he. Ite, Lunkhohao Hangsing, thank you so much. Mangminlun as i YouTube channel hi ka neina chu. YouTube channel jong hi ken eiho la a, ken ka hon lai a hi, anei hi thum le li ham bou hi nalai. 2016 a chu i YouTube channel hi kana kihon ahitai e. Mi min Zomi dik lua tua non gen pen kha 100% ahuai hei ka hin le ka gen. Jury te kha kidepend thei lou. Judge te kidepend thei lou. Ajeh chu because they have their own personal taste. Amau pen kha pencil lunglut lou khong ahi uva le chu pencil te kha hon pe le het lou diu hi mai. Installation khong lunglut jo ahi uva le chu installation pe jo mai u. Exactly, mi min Zomi. That is the truth. The judge personal taste, it's depend 100% on the judge personal taste. Hijeh a chu, I don't trust the judge. I trust the public. But we are in the wrong location. We have a less traffic. Traffic kati teng le mipi lhom. Less traffic ahi jeh a chu, we are not getting far this time. Ti chu, Minlun a le tia a chu hin tahdoh. I Facebook a ka post a chu. Chi pen chu nana vet ngai di. I ga ve nge a. I Ai, sorry. Chi hi winner pa. Chi pen hi public winner pa chu hi e. Ama hi Ford Museum a, museum a thupi pen pen president pa museum a um ahi jeh a chance anei. Chi teng le, chi hi jury award. Chi ahile von ho, eiho langa von khui ho tabang a khai le le u hi. Amaho, ama ten hin von a khui ji lhon a khai le le lhon. Chi pen hi jury award pen chu hi. Ginna Sitlhou, thank you so much. Phalnei Neng, thank you so much. 88 lakhs. Chuteng le winner dang ho jong atam atam. Moya Mangvung Haokip, thank you so much for the 99 stars. Zek Gangte, 88 lakhs rupees. As winner ho hi kan chi jong hi ka koma pa hin, tin chi jong hi ka koma pa. Chi jong hi ka dat mo tho chu. How is this even possible kati chu. Moya Mangvung kipa um val, Hemi kipa um val. Nu i president pa in chu target di tai. Kepoi government ki shutdown lai tah boi behseh uva US government jong. Ginboi Haokip, thank you so much for the stars. Chuteng le, doh di nei na live han a 1000 stars in thot ngal ngal vo. Chipa vang hei le chu deserve ka sa tho. Chipa hin, chi ala pa hin kei koma hi, i a fair poi. Ka surprise vale nang ima na la lo chu. A caption chu ana veu te, a caption, a caption. Lel jong ka lel thim tan. Nu kipa um vale, thank you so much for the stars. Chi hi, chi jong hi, mipin ala dinga sei u. Ahivang ama jong hi category winner mei mei ta e. Tua umna jouse hi Gerald Ford Museum, Ford Museum a ho ahi uve. Chi jong hi, mipi tamna lah. Chi ho bang hi, very simple hi jeng. A caption chu veu te, a caption. I, Go Haokip kipa um vale, Rose M Tombing. Yes, a lot is coming up. A lot, a lot. Thil tamtah hung nalai di he. Doh nom i nei nalai vem personal life hi jong le. I video maya houlim hi ka bol thei be lou ahin tia hi self a kikap a hi vanga chu i live kan bol bol le kei jong ka nervous hong bei cheh cheh in. Nikhat teng le YouTube channel jong hin bol diu e ka jin le le di. Akidem hilou intin, personal view um ana, personal perspective um intin. Hemi, Hemi nu kipa um vale, thank you so much for yourself. Va, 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 gui. Chi jong chu um thei na. Judge ho chun, oh, pencil common vale, tia jong chu adeilou jong hi mai thei. Hemi, Hemi, 10 stars. Nu star som som nan thot thot jeng kipa um vale. Iti chan na um got ham a boi Manlun. Ka sei thei poi, i flight ticket ho veng ka tin na. Appointment hi date 7 chan ka nei di, ja che teng le, i kiven tin. I Hemi, Hemi, kipa um val e nu, kipa um e, star nan thot kit a. A caption a ka sun tai e, min mi sao hang mi. I star sen doh lou tamtah ka nei chu la. A khat vei thun hin sen jing tang o la nu. I Chuteng le out jong out thei tho tai. Jan pung 1 le minute 10 ahi tai e, Margaret Jo. Kipa um vale, thank you for the stars. Chuteng le kum kit a sem di pa jong hi kigong in tin, chuteng le ka world record project pa jong chu kisem in tin. Chuteng le project hi tamtah. I jinga vang ka live talou ding. Live in nati uva request ho um vang le vang chu kan live kit thei in tin, ahivanga chu kan live be talou ding. Ka live dinga ka tahsan be talou. But New York ka che teng le vang kan live di ka che thei ahile. Moi ke, kipa um talui, la thupi mo moi lun kipa um talui moi, Moi KH. Pencil drawing technique unique khat develop na bol thei lou di ham, brother? Hilou a pencil lou in jong apoh lou ana. Na tools man in apoh lou in tin tekah na. I football ho jong khu striker them mama pa chu defender ho, defender a them jo pa jong chu striker in alo atam mana amo thanop ahile career chu sa thei. Chijeh a chu pencil ka lunglutna pen, ka themna pen ahi jeh a chu ka chepi jing di. One way or the other, when and how vang chu ka sei thei poi. Sorry. Ai chu, ka sei thei lou vanga chu i nikhat teng le kei lim sem ahin appreciate jong mu nang kate ti chu ahi e. Technique lang vang in chu apo be poi, i chepi khat hoi ta, i chepi jo le kilolhing jo e ti chu ka het dan hi jana khonung le kisei thei lou. Art ahahsatna hi i thi jo nung le a value um pan ahi. Hi mong mong chuteng le art hi private hi jeng, competition jouse jong private. Artist jong achanga lhai, artist ho jong achanga struggle. Footballer ho ahilou le, film star ho ahilou le, sport person ho ahilou le, Olympic a kichem ho khu ahahsa poi kati poi, ahivanga amaho khu government in a backup chat chat in tin aphatna khat um. Tua artist ho ahile vang chu keiho hi kachang u hi jeng. A loan kachang seh seh uva ka kisupport u. Hoilai a kache u jong le flight ticket ka kipuhdoh diu. Competition organizer jouse jong hi private ahi ji e. Margaret Jo, thank you so much for the stars. Alien To, kipa um e, kipa um vale. Akit teng hung lolin, Alien To kipa um e, lungneo lou ding. Thangsing Suan LK Thanga hichan gei nahin pil Pathen thangvah in um hen, Pathen in namaban hin kho namapui se kipa um vale. Thangsing Suan LK Thanga Sing Suan. Hichan na lhun jong hi lolhinna khat ahitai, don't lose hope. Ole, kipa um vale. Project US ka gachot lut a hi ichan ham ka learn in tin chuteng le i line jong tamtah kan mu dinga um thim na. Chujeh a hi, koima na lungneo pou te. Chuteng le, nei support nau vang chu na. A le thu di dan kahe pon tuni a hi, tu chung hi sum kamu pon. A boina khat a um tan, ahivanga lolhinna kanei teng le NGO Foundation. Kapa mina, meithai chaga chopna hita ta. Mi genthei, mi hahsa kithopina career a lhahsamna nei ho support na ding foundation khat hondoh ding kati, ka chartered accountant pa jong ka houpi tai vang a tu chunga kilolhin lou phat ahi. Ka postpone kit di hin tin, ahivanga chu ni khat ka lolhin teng le nei support jeh uva chu, nei support nau, nei tilkhouna ho jeh a chu foundation NGO khat chu hondoh dinga kigong kahi e. Ahi chu ka hung teng le active nailou ding ahivanga ka NGO chu register ka bol ding ahitai. Ti jong chu kan seidoh nom e mipi ho koma NGO register ka bol ding. Sei Minthang kipatna na hin alai e bro, mapana semna di jo hi e ka sun. Henge Minthang ahi mama e. Na hethem val in kipa um e. Na mel ka vet le kan het kha to na kilo chu la. Na min bou ka vet le chu kan het kha chu lo, na mel ka vet le la sa ji, country song, tabang country voice ho tabanga sa pa hun ahi le na kilom e bro, kan het khe lo le. Nang jong na la sa na ha panin hin pangin lang Pathen in phattheina boh jing hen. Glass hi jana, glass a kisem hin tin glass a sem tia chu sei u. Chuteng le mipi na vote atiu hi ja. Chuteng le ama umna khu amun hoi pen pen hi dan he. Fort Museum top location chang kha hi dan he ama ho. Khat pen chu hi le jeans ho hi a che keh uva scraps ho a kona ho von ho a khui u ti deu dan he. Chi vang chu ken jong henge i chan hama vang chu kidang ka sa tho chu chi chu a pi theu chu na. Ahilou le amaho internally a chu secretly a chu thil dang a um le vang chu thu chom hi tan tin. Ajo a chu kan tah lang tai e, chuteng le Facebook a jong ka post ahi tai e. Henminlun Chingson Tongpam. Ana ve o ka post ho chu chuteng le lel jong ka lel thim tang. Lungneo ho ni kha kipa um e, Kimboi Haokip. Lhingboi Kim Haokip kihe talou hi. Ipi ba kisei ding ham. Ahi hi phat ahi tan. Boya Blow prize hi ijat chan um ham. Category winners hi gup mi 12 na la in tin. First prize winner hi mi ni na la. 12 la a chu kei chu ajao ding an sei u ham kiti, ana kijao lou dan e, kinem. Foundation hondoh na dinga first hi ngai lou he, first believe in yourself, believe in the first. Lianmuanlal Buhril. Na concept chu, na idea chu, na ideology chu ipi ham chu kahe pon na. Ahivang hin clarify leng foundation ka pat theina dinga chu sum ngai ahi. Ahivanga register bolna dinga vang chu sum ngai be lou ding. Ahivanga register bol a function lou le kana na um dot a function na dinga chu sum ka suhlut ngai. Chi pen chu i lunggel kibang lou hi dem la kahe pon. Ka chartered accountant pa in ka lawyer pa ho toh kihou dan a chu na. Thil chu process um chet chet ahin. Ei gel gel chu i thei be lou hi. He mi nu kipa um e star 10 nan thot kit a. Na haircut chu anung lang chu iti kitan ham hin vet so. Mullet a ka kitan he. Superman. Chuteng le sam tan man chu hi le. 2200 sam tan man. Thank you, sopi, ga ve va inge kipa um e. Sak a cho u da um le chu kihol hi mo. A hung dop le chu um tho hi le le cho tak tak diu hem kihe nai lou. Ka lel tho e, Margaret Jo, tua vang chu ka lel tho ta chu. Tingsuan tak kipa um e, kipa um tale. Kipa um val val e, Tingsuan tak. Henge, chaina jong ka sem thei tho ta hi. Pungkah khat jong alhing tan ka live hi. Chaina jong ka sem thei tho ta. Doh nom i nei nalai diu ve o. Lamka songpi om kimu ta te, te Kolkhuti a thinglhang a cha ka order tai, lun hung dam silo. Kolkhuti a. Kolkhuti a thinglhang a cha ka order tai, lun hung dam silo. Nu na thusei chu ka het them be lo chu la. Forget about winning, imagine compete and improve, but success is not always about lun. I tho. Henge. USA art. Sum le pai a la boi lo. Neh le chah a la boi lo. A dei deu la kichoh jou. Amaho toh kitet. Ei la. I pencil man di cha jong donation kibol, donation i bol le seiset toh hin kitho nalai. Ti jeh a chu. Kipa um e, Dimton Singh, thupi val e, thank you so much. Mangkho sopi mi sang la kitetna top 100 a sunga na lut thei jong chu lolhinna kipa um val e. Gugun Guite, jan khang lai ta hi e, 1:30 AM. Henminlun Singson, kipa um val e, winner te nia khu ipi jong am. Minlun, kipa um e. Lun, ken vang nang them ka sa pen e, kipa um e, T Zion. Superman chu chu hi jeng e, na kilom e, na haircut jong na frame tampi in hin jo o. Kipa um e nu. I pa ahi mai, kipa um talui, pauchapna la hung he. Hilele update di ka nei, nang toh le khatvei kihou kit hitin. Tuchung competition a kilolhing lou vang a chu i thil tampi vang chu ka hung mudok a. Ka jil be um a, project le masanga um thei di thil le hung um hi. Huti nang pauchap piak na jal le hin tin. Tua, a ve jousen na ga het thei diu va Manglal T kiti hi. Ka spiritual mentor, lhagao langa phat cha video call a ei tilkhou. Chule, a inai kou a Pathen thu a ei tilkhou jing, ei houlimpi jing ama hi e. Khatvei tei chu Pathen in lolhinna hung pe dingin kinim pauchapnan pan to jel tiu mo, i cheers. It is not now, but it is a waiting season. Let us keep the faith and hope. I pa kipa um talui. Kei gen di jouse la gen jing man ta. Ka ngan sia mai ka S Malsom kipa kum e. Superman Winner teni a chu khatvei nei vetsah kit o ka mu man poi. I ka post khu na ve le chun na mu jeng di he. Kei jong ka lel tho jeh a chu. I a vel vel a sei di ho chu kan sei lou jong le nei na het them diu hin tin kan pachat mama e bro, Gin Kipgen kipa um val e. Thank you everyone. Thank you, thank you. Kipa um val e nangho taopeh na jal. Ka chaina ding kipa thu hin sei ing katin, kipa thu seina hin chai ing katin, pungkah khat jong alhing tan. I amasapen a ahi thei chana vang chu organizer ho seiset da utin, a fair poi jong ti da utin, Pathen in eiho dinga phanai poi, tin gel utin. Ka loi hon vang a fair poi ti chu ei sei khum khum u tai message a jong. How is that possible ahilou le? I am shocked, surprised to see you are not winning anything. A chaina dinga hin vel sei kit leng. Winner a ki announce dinga chu ka koma nu hin. Ji, ji, it's you. Anti ka koma pan jong an tham tia hi ka khut ban chu, ka ling hi ei tham in tin si, si, look, look, look kati. Chuti bang geiya chu ei kineppiu vai vang kana hilou chu amaho jong surprise tho na. Ahivang Pathen in phasah lou lai hin tin. Winner ho jouse jong kipah piu tin, chuteng le masanga ei jong mi amaho avel vel a pang ngen ahitan, kum 3, kum 4, kum 5 na pang ngen hita. Ka koma nu jong kum 3 pang hita. La lou ka kom chet a nu dih dih hi kum seh le ka pang e ti kit nalai. Aman jong alah lou, kei jong ka lel tho tan. Tuchung i competition a dinga advisory board a eipanpi, advisory board mi sagi ho, i mi sagi ho, i chunga kipah thu kan seiyin, sum le pai donation jong eiholpi, taona jong maicham jong eisempi, chuteng le donation a sum eikithopi, 50 hihen lang, 100 hihen lang, 200 hihen lang, 300 hijongle, ka nam mipi ho jouse, Israel a um hoi tahtah, i India a um hoi tahtah, Nagaland kihepoi, hoilai lai um jouse, nachung cheh uva kipah thu kan seiyin, Pathen in phatthei naboh cheh u hen. Chuteng le taona eimanpi pastor ho jousen, pastor lou taona eimanpi ho jong nachung cheh uva kipah thu kan sei e. Pathen in phatthei naboh cheh u hen lang. Chuteng le Facebook a tilkhouna thu in sei, ka lim likes a, loves react bol a, chuteng le i tilkhouna thu in sei jing, til motivate hin bol jing, Facebook hi teh ta star hin thot jouse jong nachung cheh uva kipah thu kan sei, Pathen in phatthei naboh cheh u hen. Chuteng le i US ka lhun a, Delhi a eikithopi ho jouse jong kipah thu kan seiyin, KWS hi tahtah, koi koi houbung dang jong kipah thu kan sei e. Chuteng le i Delhi a i samin sa eichohpi ho jong. Chuteng le i Delhi a kahung lhun a, ka lhunna te loipa jong ahin Minlun, i eina lhunsah, chuteng le i US ka lhun a eina don Pa Paulin te nupan, chuteng le Nemsi jong achunga kipah thu kan seiyin, chuteng le Maryland a eikithopi jouse, Chin, Zomi, Zo ti umlou, eimi ho hi tahtah, i Kuki, Thadou ti umlou, i eikithopi jouse nachung cheh uva kipah thu kan seiyin, chuteng le DC lang hi tahtah, Pennsylvania a U Rebecca teni nupan ahin, chuteng le i Tulsa langa eikithopi jouse, U Clay te ahin, ka lhunna te ahin, ka miss mama in amaho jong. Chuteng le Tulsa a eiboipi jouse, eikithopi jousen jong kipah thu kan seiyin, chuteng le Michigan a eikithopi jouse, eina jin lhun a, eina pui lele a, chuteng le Indiana, Fort Wayne la jong Zo ho, Chin ho, nabon cheh uva, abon cheh u chung uva kipah thu kan sei. Pathen in phatthei naboh cheh u hen, mangpha taute, keiho lang imut phat ahitai, pung 1 le keh, jan pung 1 le keh ahitai, ka imut phat hita. Ka mit jong ka hah jou beh tapon. Pathen in phatthei naboh cheh tau hen, masang le thil tamtah thupi jojo hin boldoh diu ahi. Bye bye.